Orgyas 2026, inakapulo tulo na katuig nga orgyas, gindumara habay-bay-bay-bay na syudad ng Morongan ng Domingo, Mayo 31. Hinang orgyas 2026, pirahan mga orgyas, mga uyasan ng mga kaapuyan ibabaw no Eastern Samar, ingim partisiparan ng mga kabataan sugod ng daradlagan, gabil, batak-batak kayo bayay, nga nagkamayada pahinayat akos sa mga nagdaugan na sabi nga mga uyas. Magkakamayada pa unta uyasin sungka, kadang kasing ug iba pa kadaan nga mga uyas, ugaring tungod ng tigda nga pag-uuran na nalag hining adlaw ni waray na ini mabuhat. Intimano pan Biyernes ug Sabado, Mayo 29 nga 30, gindumara in panutdo hining nga mga uyas sa gimbuhat liwat habay-bay-bay-bayin na syudad. Tuyo ni nga rugyas nga ini nga bahandi kultural in padayon nga makultibar ngan mahipaangbit an espiritu ug kamaupay han mga uyasan mga kaapuyan ibabaw nun nga dit sumurunod pa nga mga henerasyon. Parin tukip nga hibaro hit pagsasalin urog hit rugyas pakisubay hit bulan laon FB page. Para sa Bagong Pilipinas, so Caberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.